kaguayna ta neihlamei rui thuanc riu da re. Asei hei ni aniu kaguay pri dang khatna king da cham khou, pri zanc ruina Agamei apuak louna. Apuak khat nai bam khwan e, mi apuak hei kamei neih khat hei kabung dap hakna bui tu nuhmei nai ti cho twna kamei phu pat the. Phu patmei ganv khou, kau khat khou na guamlou pudi giat giat bam ta kamei how the. Howna kamei mpeyna tu ni the. Kumtim thu mi kau tei kamei gut biu khang khat sw phouna kalungc khou tei gutna kamei tu the. Tumei ganv khou mpeyna tu gay the. Kumtim thu kamei neihlana tu ni san twna tau thu kabung ting pat dat the. Ting patmei ganv khou kamei ningtow dat the, o, ai hei pu kau lungc khou rui tat pat dat mak the nuh mak khe ke twmei kamei ningtow dat the. Kumna kamei tat pat dat khang kai, tat pat dat khang sw the. Kum e tiki tau thu kabung ting tim zaeng rui kamei gutmei kai khou tei pat dat biu mak khe. Kamei karam the, kumit ki upai mak khe, kumtim thu kamei kap mak kau bam khwan e. Kum bammei ganv khou karupmei kachampu achau kai khwan e. Tat kaina kachampu tei kapmei ra tei chuluna than the. Achampu nai nang kumna kap mak bam tuang cho twna kamei than the. Thanmei ganv khou apuak tei ruina katuang ryanra guay tei kachampu khou poulou the. Pouloumei ganv khou kachampu tei ruina sa the, nang tu gay langna the, nang bung thiam da khou rui pat dat rap tho twna nuilou duna kachampu tei kachang tat kan the. Mi tangv tei apuak tei kamei pat dat khang karam nuhmei thiak guay karam the, kumit ki upai mak khe. Kumna kamei zip rilou the. Zip rilouna kamei zip thau datmei ganv khou tau thu kabung thiam na the, kamei pat dat biu the. Kumit ki agamei apuak khat swmei zaeng ruina kamei tu dat ni san the. Tu dat the, tu dat ni san tulou datmei khou kabung tingna kamei pat dat ngam mak khe. Kumna tau thu kamei kakhan the, asei zingbangc thu mi khou ziplou kan ni the, sui mak nga thu na ai pat dat ni the twna mei kakhatlouna ziplou bam the. Kum bammei ganv khou thay mak dat nga amiuna thei tat ruan guang khwan e. Tat ruan guang nga amiuna tei apuak rim tei nam the. Nammei ganv khou mi kau tei lan ku the, lan ku mak khou apuak ta tei how ting thu amiuna tei ruina mi apuak ta tei khuay thauna swluaina tu kan the. Nzianmei rup rian swmei kaguay le, mi tuang pri dang khou ruina asei raclou nimei thu aniu tuang panty hei ni thay mak dat nga paap zai khou zuanglouna bam nuh e. Atuna zang a taanna 24/7 online bam a gaming khou rui puni, ramh gay tu thei nisa khou rui puni, aniu khang thu aman the, nungai the twna zu zu the twna bam nuh e. Kaganv hei aniu khang thu na gay de twna bam nuh e. Kumit ki kaganv hei katumna tatna bam tuang ni the. Aniu tau hei talou mak khwan e tu thei, khamhpui nungc aniu ruina ryanra guangmei ganv khou aniu rup rian swmei kaguay ruina aniu ta zauna nuilou khang a de. Tau hei di the kaganv kiu, kalai panim kiu tau hei di the. Aniu tuang kaikhunmei, aniu tuang church, aniu tuang phwamling, aniu tuang zatimei, aniu tuang kandihmei ruina aniu ta kage naimei ganv tei biumei khat sw khang tau hei chamdalou khou, ntau hei aniu chamdana bamlou khou twmei ta meic kaguayna khou kariatlou nimei tuang the. Asei hei aniu tuang e, kumit ki nthuan thu Ravguangc tuang de. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc rui mbuna suaihiam tiiloumei sw kan ni tho. Thuanc ku. Sei kaganv tatna bam e, kaganv hei katumna tatna bam e. Aniu khang thu kaganv nai di he twna tatna bammei ganv khou, thay mak datna, Ravguangc guangpui ganv khou aniu guay sansimei sw puni. Kalam thu Bible ruina salou e. Luke chapter 12 verse 40 khatni Matthew chapter 25 verse 13 khou aniu guay ruina how puni. Meic na mpouh guang nimei tei ganv khatna ruina sini thay mak ge. Hei zaeng khou ruina chamdanna bam o twna kumna sa e. Chamdanna bam o twna samei tei aniu guay hei chamdanna bam khang kage nai the. Chamdan makna bammei ganv khou, aniu paap tuang zei khou zuanglouna bammei ganv khou meic na mpouh tei guang e tw ta, aniu guay khou sansi daihmei sw puni. Aniu guay ryanramei ta ariu puni e. Hei zaeng khou ruina asei hei paap tuang zei khou zuanglouna bam cho, aniu guay tabui khou tatna bam cho twmei tei aniu guay kathay lana, aniu Ravguangc khang ntipna ding khang kage nai e twmei hei kumna salou nimei tuang the. Asei kandih tuang situation hei mpeyna sina bam e, kumna, ravpian azuh guangna bam e, aniu church khou tat lana Ravguangc ta kalummei tuang dam hei aniu laa nuh makna bam e. Kum bam khwan sini church khou tatna kalummei ta na ruina kalummei ta rap, kalummei rap mak ge. Tiki aniu guay khang asei kadaw chamei tiiloumei samei kiu, katuang latkaeng ta asei hei kai khou bam lana, kathay lana, mi tei Bible pa lana, kakhou kalummei khou ntip gut lana, khatni lwmmei khou maanpui zang ntip kei lana aniu guay tat gut khang asei hei kadaw chamei tiilouna bammei tuang e. Hei zaeng khou ruina aniu Bible pa lana, kathay lana aniu guay chamdanna bammei tei aniu sw khou samei salou nimei tuang e. Kalam thu asei tuang tingmik hei aniu khang e, nthuan thu Ravguangc khang e. Asei tabui pat puni, nthuan tabui pat puni aniu guay thay mak ge. Hei zaeng khou ruina asei patna bammei kaguayna hei, it is a sign, a sign to get ready na salou ni e. Kumna asei aniu ta chamdanna bam kandiu khang, meic kumhmei hei tiilouna bammei tuang e. Hei zaeng ruina meic guayna chamdanv thaymei sw kho, kumna paap tuang zei khou aniu guay zuanglouna bam cho, tabui khou tatlouna bam cho twmei tei aniu guay kakhat lana, aniu guay Ravguangc khou ruina ntipna lungclou kho twmei hei kumna kariatlou nimei tuang the. Meic guayna khou Ravguangc rui suaihiam tiiloumei sw kan diu.